Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kinyuc Jany. I believe cɛ bɛ raar kɛ däär wa daar ma daw ɛn a thaa 3, ma te wi̱cdɛ kɛ dägiɛn te 31. Min bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th mi jiɛn mɛ. Tɛkɛ nɛy tɛ la ɣöö ci lo̱ckiɛn ji̱ kɛ jiath ɛlɔ̱ŋ. Yani mi jiɛ jiɛ bä nɛy kɔn ci lo̱ckiɛn ji̱ kɛ jiath bä kɛ yaŋni. Yani cikɛ di̱t kɔn la cual kɛ tɔ di̱t. Ɛnɔ. Kɛnɛ nyimani kɔn ni kulɛ man. Ɛnɔ. Kä min jiath kɛ lɔc naath, dee la nɛ ta̱a̱ kɛ dan. Mi la ŋäc kɔn ɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ dee babɛ dan kɛɛl mi la ŋäth kɔn ɛ. Ma la wu, and then cɛ la wä te, jɛ kua cɔl technical problem. Jɛ kua naŋ kɛ nyin wɛy mi yɛn ɔ. Ɛnɔ. Duundɛ mi wi̱i̱ wä kä technical diɛɛr mi yɔal kɛ strategy kä military ɛ göl. Kuanɛ naŋ ɛn ɣöö dababɛ dan, ca wee cɛ te technical problem. Nyɔ̱ɔ̱n ɛ nuŋ bän ɣöö technical strategy kä military ɛ göl. Ɛnɔ. Min luɔtdä, wuni gaat wec gua̱a̱r, kä nyɛ wec gua̱a̱r. Nɛmɛ ciɛ mi go̱o̱r bi lɔc ran bi jathin. Feel confident. Bɛ na ji̱ naŋ a puc. Kɔn cu ja banɛ la ni wä ci na li̱w. Banɛ ji̱ li̱w kɔn wä rɛm a go̱o̱r ni wä banɛ la yɛ banɛ ji̱ li̱w no matter what. A liɛp ni ji̱ ni yɛn cu ja bi rɔɔdu nyɔ bɛ raar, and then bi ŋu lɛli di, bi ŋu lɛli di. Take it from me. Ɛnɔ. Ko my internet problem. Okay. Ɛnɔ. So mi luɔtdä ɛnɔ. Nɛmɛ will take life. Kä ɣöö will take life, ɛ jɛn ɣöö cɛ kɔn bi nöŋ ɣöö bi gat mä la ɣöö kɛ dɔŋ, bi la wä car kɛ car mä dɔŋ. Ɛ banɛ kɛ apply, special bɛ dhiat kɔn ɛ kɔn in tin lam nɛ wuni. Ɛnɔ. Ya, dee nyiee kɔn dee kɛ ruac. Tekɛ kɛ ruac. Ɛn kɛn mani gan. Ɛn kɛn ɛ kɔn in gaŋ ɛn kɛ wä bä kɛn ba kä jiö bia ŋɔ hiɛn ɛ mä la wä cɛ lun ɛ kam wur kɛn wur mä dɔŋ. Ɛnɔ. La jiö ni ɛ naŋ gaat ɛnɛ. Ɛ jɛ ni nɛn kɛ nyiee kɔn kɛ la gaat kiɛn la tha̱a̱ŋ kiɛn la wä wä te ni wi̱i̱ yiër mä ya wä bok kɛ na riey nhial inan. But bikɛ ji̱ ɛn wun ti tɔ̱ wuni kɛ ni kɔn in thɔr kɛ ni riey nhial inan. Ɛnɔ. So mi lun ni ɣöö kä kɔn rieydan inan in la ɣöö canɛ ti kɔn yanɛ liŋ thi̱n, canɛ kɛ liŋ thi̱n. Mi wanɛ wä kä reality. Ɛ duundan canɛ use, and then canɛ ta̱a̱dɛ yanɛ ŋa̱c. Ba la ŋäcni jɛn wiarɛ ben nɛn thurbil mi yiɛ kɔ. The brand new la kɔ iliw ni jɛn kä old dier mi yual kɛ old car. Mi nanɛ mi lät kɛ engine. Yani mä tekɛ spare mi ci, mä la wä mi yi jiäthin. Ŋäcni jɛn wä mi thil gua̱a̱ mi dir yɛ ŋal jiäthin kä Africa. You cannot even get it easy. Go̱o̱rɛ lät. Ma dir yɛ ba̱ny ram mi nani min la wu mä la wu mä keni spare kɛ keni ŋal ciɛ. And then mä, okay, kä jɛn jɛ kua nyɔn a läni kɛ nɛy ri kɔn kɛn ya käp kɛn. Mä spare kɛ ba ŋal jiɛ kɛn kɛ la̱t kɛ. Bi lɛ wä ruac ni kɔn kä ɣöö banɛ rieydan banɛ wä nyɔl luc jɔk. So a läkä la ci wä ja banɛ tamdan banɛ di boot ɛlɔ̱ŋ, kä ti kɔn in la̱a̱t ɛrɔ. Ɛnɔ. Second to these two, nɛɛnɛ na bäkɛ bä ruac kɛ wur mi cɔal kɛ Yiey kɛ wur mi cɔal kɛ Dhiliŋ kɛ Manteny. At this time, gat tɛ yan ŋu piny. We don't need to go back day and night. Nɛy ti diaal lɔ thil ram mi tekɛ position anymore. Manteny jɛ ni yan a pay bɛ nɛn ya woc ni ti yi wä piny. A yi ɣöö kenɛ rɔɔdɛ nyɔm wä cä kälu nyɔk ala ɣöö barɛ diɛn cä kälu gër ɣöö ci ram mɔ general ca ŋa̱c mɔ general. Ba dee a dhaa ti kɔn in tɔ̱ a dhaa kä diɛn mi yɔal kɛ ŋu kɛnɛ ri kɔn in ci wä malä. Thilɛ ram mi bi nyɔk muɔ̱c gua̱a̱ anymore. Ca woc ɛ Kiir, ca woc ɛ Kiir. Biɛ ka̱m gua̱a̱ndiɛn. A i̱ ɣöö kenɛ rɔɔdɛ nyɔk muɔ̱c cä kä luny nyɔk. Mä la ɣöö bi nɛy rɛy kɔn i̱ yi wä guɔ̱m malä ɛ ba kulɛ wä nyɔk muɔ̱c kɛ position ni. So why we don't delete tha̱a̱ŋ nath kä kɔn ɛ la ɣöö, okay, mä wi̱i̱ kɛ peace agreement mëëdan cɛ man teny. Ɛnɔ. Mëë ya pay woc ɛ Kiir ni̱n ti. So why do we complain about her? Canɛ bi nyɔk muɔ̱c ŋu kɔn ji̱ IO. So, okay, mä wanɛ wä kä dhiliŋ, ya dhiliŋ ran amni. Mä cɛ rɔɔdɛ luäŋ ala wä yɛ jiɛn kä Juba ya, banɛ ya appreciate. Thilɛ ran amni mä la ka̱pä ni cieŋ däär in Bor. Mä wanɛ wä kä yiey bä. And then, so why kɔn la wä, ɛŋu canɛ ku kɔn instructed kä ti kɔn in ŋa̱cnɛ mɔ? Why ɛŋu canɛ raan canɛ nuŋ bä? Hil ɛn ɛmɛ mɛ la jak kɔn ɛn wä banɛ te da̱a̱ la̱a̱ŋni mɛ. First of all, na nyin kɔn itɔ nyin kɔn lo̱o̱nɛ kɛ kɔn Nuɔri. Nyin kɔn itɔ nyin kɔn lo̱o̱nɛ kɛ. Kä ɣöö lo̱o̱nɛ kɛ, ɛ jɛn ɣöö bi buɔ̱m ni ji̱n lo̱o̱ nyin kɔn itɔ nyin kɔn banɛ kɛ nhɔk. That will be the well done mi bi la̱t ni ɛ lät. Tɛbiɛdan ɛmɛ, tɛbiɛdan ɛmɛ. Kä tha̱a̱ŋ kɔn, ca bi lar kɔn diaal, kɔn la dak ɣöö bä ruac kɛ bä. Mɛ ba̱a̱ raar kɛ jɛn dhaman ɛmɛ, ba̱a̱ raar kɛ ɣöö cɛ jiɛn ɣöö la bä wut Nuɔri mɛ la ɣöö mi tɛkɛ mi dee bɛ luäŋ ɛ lät Nuɔri, bi puɔrɛ la ɣöö ka te kɔn kakɛ nɛ wä la̱t. Dee raan dee ji̱ ji̱ ji̱n nɛmɛ lɛlɛnɛ. Tɛbiɛdan ɛmɛ, tɛbiɛdan ɛmɛ mä ka̱nɛ yɛn ɛ rialikä, banɛ yɛ rialikä ɛ gɔaa, ɛ gɔaa. Tɛbiɛdan tɛ kɛl ma nyuɔn kɔnɛ. Tɛbiɛdan ɛn jɛ ni nɛɛni ca wuni yakä wä nööŋ ni kä Unity State. Ɛ ba gɔl lan mä dɔ̱ŋ ɛ ba wä däk kɛn. Tɛbiɛdan mä ka̱nɛ yɛn ɛ guic ɛ gɔaa, banɛ nyuur jɔɔrɛ ɛ gɔaa. Wuni cɛ go̱r ɛ ruac carɛ kɔn. Cɛ ruac carɛ yɛ go̱r. Wuni ti tɔ̱ wuni. Ɛ kɛ län ɛ kɛn ɛ bum. Ɛn ɣöö nɛ gɔla. Mɔ ba nɛy rɛ kɔŋ ba kɛ wä nyɔk nuŋ ɛ wur jäŋ mɔ ko̱ wur jäŋ ɛn tämɛ. Cɛ ku tuɔ̱ɔ̱m ni kɔn la. Cɛ kɔn tuɔ̱ɔ̱m. So cu ja diw jɛ la ɣöö ɛ tuumɛ ni wur jäŋä ɛn inan kulɛ wä nɛnɛ la ɣöö ɛn ja̱a̱ŋ bi kulɛ wä pal guɔ̱ɔ̱mä la ɣöö cɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ tuɔ̱ɔ̱mä kɛn. Gua̱a̱m pal kɛ thi̱n pal ɛ ja̱a̱ŋ thi̱n kärɔ̱diɛn. Yan mëë ben kɛ ma rik rɔ lac dee no̱o̱ yɛn ɛn gɔaa. Gua̱a̱m pal ja̱a̱ŋ thi̱n dhɔran. Rɛy lɔkä dee jiö mä yɛ ben kɛ ma rik lär diɛr mi yal kɛ media dee pulei di rɛn in. Kän ti kɔn pal. Nɛy ti kual lärä freedom. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛ wuni ja̱a̱ni ti lär kɛ freedom ɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la wä cɛ freedom dɛ yɛ ŋäc. Kɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä lärɛ wur mä dɔ̱ŋ ɛ freedom. Ba ni jɛn by himself cɛ freedom dɛ yɛ ŋäc. So ɛn ca bi wä lɔŋ, ɛn jiɔni kɔn yɛn, cu ja banɛ frustrate, cu ja tɛk mä la wä, ya mä ruac, nyiɛ kɔn, meni män kɔn, meni dɔŋ kɔn, ɛ kɛ ruac. Duno ram mä la wä ŋut, la wä ŋut, la wä puɔl ciökɛ. La luena. Mi ŋuuri bä la wä diri duɔri diri ɛ la̱r. Ɛ bi ɛ ka̱m gaan muɔri bä la luena. Duŋ jäŋɛ ni mɛ gaan maar. Wee gua̱a̱r can ɛ ja̱ŋ mɛ. Ɛ jɛn jalap rɛw dɛ dhɔran kä Junub. Mi ka̱c jɛ. Ku kɛ yi study nyin kɛ. Mi kinɛ mi li̱eŋɛ wur jäŋä jalap dhɔr in cɔal kɛ Junub. Mi ka̱c jɛ ba ruac nyɔɔthin. Ko̱ŋ gem jalap ɛ jɛn ya no̱o̱ŋ kɔn ɛ wur jäŋä. Jalap mëëdan la tumä ni Junub in kärɔ̱diɛn. Mi la liŋ yɛ tɛ mi cɔal kɛ bɛŋ kathar mi la tekä diɛr mi yɔal kɛ suk Arabi kä Kurthum. Jalap mëëdan la tumä ni dir ti yɔal kɛ Junub in kärɔ̱diɛn. Ɛn ca̱r diaal ikɔn in tekä Junub ɛ kɛn nɛy rɛl a jak ɛ bi yiëth kärɔ̱diɛn mëëdan. Bɛ gat imɔ gat jalap imɔ jalap piöör. Bɛ kulɛ kuany la ɣöö bɛ la jɛɛni nani la ɣöö gua̱a̱ ya gua̱a̱ ya ku käp bi ɛ wä nɛn thi̱n. It's the same thing ɛn jɛn ɛ lar ɛ kɔn ɛ ja̱ŋɛ. I guess ɛ diɛ wee bɛ la gat ti ba kui̱c kɛn. Kɛ gaat ti ŋot kɛ kuɛ ɛn wur ɛmɛ la bä mature enough. Kɛ gaat ti ŋot kuɛ kɛ kɛn. Te la yieth kɔn Jinubin kɛ Darfuriani kɛ Nubini, including mini kɔn in car. Mi la ŋäc yɛn ɛn ɣöö tɛkɛ wur mi yɔal a bɛl a liɛɛr mi la te kɛɛl kɛ jalap. What do you think? What do you think mi la ŋäc yɛn ɣöö wur mi yɔal a bɛl a liɛɛr tɛkɛ kɛɛl jalap mëëdan? During a kuanɛ struggle kɔn. It's the same thing ya bi nyɔn ni kɛ no̱o̱ŋ in tämɛ. Ɛ idiot ni kɔn. Ɛ kɛnɛ bi te kɛɛl ja̱a̱ŋ. Ɛn inan cɔl naŋ ɛ idiot ɛn inan. Mi jiɛn nɛn ɛ lo̱l gat kuɔth inan ɛ ŋa. Ram kɛl mi dee bi jiɛn tämɛ ma la ɣöö ji̱n mi kuc ɛ operate ni gɔaa in dir mi yɔal kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ tek. Ram mi yɛl ɛ bä jiɛn tämɛ la ɣöö la thuɔ̱k. Ɛ wur mi yɔal ɛ ko̱o̱r ɛ kɛ rɔaadɛ. Ci rɔɔdɛ pi̱em mëëdan ɛ la ɣöö ci rɔɔdɛ ŋuɔ̱r ŋa̱ny, but wur in bi bä jiɛn tämɛ la ɣöö ɛ te ta̱a̱mɛ dɔ̱ŋ gɔaa ni ɣöö raan ba ka̱m thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ko̱o̱r raan tämɛ ɛn jɛn in lar yɛn kä mi wa yi̱n a nyieny dhɔr in yɔal kɛ Jinubä. At least mä ken ram ken raan ti lar kɛ ko̱o̱r a ken kɛ jɛ. Kä mi lar kɛ jɛ yi nyieny ni naath ɔ ɛn ɛ naaŋ a te ler ni mɛ kä bo̱o̱n naath ɛ lɛ ko̱o̱r kɛ yiɛ ko̱o̱r. So ɛn ba bi jiɔni ji̱ mi labi gat nuɔ̱ɔ̱rä mi labi nya nuɔ̱ɔ̱rä ruacni. Ca ji̱ dee mɛ pɛn ruac mɛ ala ɣöö duundɛ ɣöö cu jaat bi ruac ala ɣöö. And then run ba lɛ wä luɔ̱ni ji̱ duel wäl kɛ jiath lɔaac ko̱o̱r kini latdɛ ni jiath lɔaac. A lɔcdu yi jiɛth a wäni. Pull out from jiath lɔaac. But mi la̱rä kɔn wuni nɛmɛ bɛ na nä, no matter what. Mä yɛ kɔn tuɔɔk kɛ näk ni kɛ dirɛ mi yɔal kɛ 2013 mëëdan. What do you think ni yɛn a bi nä? Do you think ɛ easy plan ni ya tuɔɔk gua̱n ni bɛ kɔn näk kɛ dirɛ mi yɔal kɛ 2013? Ŋäcni jɛn ɣöö 2013 ta̱nɛ ni wi̱ni in tämɛ. Ta̱nɛ guäändiɛn. Canɛ ben kä ruɔ̱nidiɛn. Cɛ kɔn näk ni kɛ jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ. Kä ram in näk kɔn is still insisted. Ram in näk kɔn ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö tɛn kä ɣöö jɛn ɛ kenɛ duer kenɛ la̱th lät. Wa ɛŋu yi tin ni tuk kä duɔ̱ɔ̱rɔ. Tɔ diaal ɔ mi tɛɛr amä la ɣöö go̱o̱r jɛ ni ɣöö bi ŋi̱th du bɛ ka̱m piny wa ɛŋu yi tin ni tuk kä duɔ̱ɔ̱rɔ. Kiir ɛ läth ka̱k ni kɛ mëë läth ɛ ka̱k ni kɛ kɛ 2013. Ruacɛ kɛ ɣöö di. Mi jiɛ bi jiɛ dhɔr in yɔal ɛ Jinub ɛ nyɔth thi̱n ɛ rɔ ri kunyɔ kɛn ɛ naŋ thi̱n. Ɛn täämɛ jiäk i̱ ja̱ŋ no̱o̱ŋɛ ni nyaadɛ kɛnɛ gatdɛ. Ɛn ɛ i̱ kɔn ya tuɔ̱ɔ̱m kɛn diaal mëë nɛ wur in cɔal kɛ Hajɛdä min cɔal kɛ ɛ Puɔl Naŋ. Ɛn inan in tekɛ diɛɛr ɛm in cɔal kɛ ɛ SSBC ɛ nyaadɛ ɛn Puɔl Naŋ puɔ̱nydɛ. Mi cɔal kɛ a wut Puɔl Naŋ. Mi mɔnɛ nyaadɛ puɔ̱nydɛ, video ni kɛ kɛn a. Ɛn i̱ kɔn diaal i̱ ya̱r diɛn jakä ɣöö kɛn. Jɛ ruac ɛ dan i̱ ya la̱r ɛ lun nya Kiir liŋ ni jɛ nɛ gɔaa nɛy ti kɔn ca study kɛn ɛ no̱o̱ kɛn. Mi wanɛ kɛ wä luäŋ ɛ woc wi̱i̱ kɔamu bikɛ pɛn. Mi canɛ kɛ bi luäŋ ɛ woc yu bikɛ mi̱th dhee akir. Cɛ wi̱i̱ cɛ jɛ go̱o̱r kä kɔn. Wi̱i̱ lɛ̈ɛ̈n lɛ wä wi̱i̱ kɛ wä jɛn a ci mɛn yan ɛ la̱r. Kä canɛ la̱r dɛ canɛ lɛ wä kui̱. Nɛ mɛ thilɛ wi̱i̱ mi go̱o̱rɛ. Mi lar ni jɛ cɛ wi̱i̱ cɛ jɛ go̱o̱r. Ɛ jɛn wä banɛ accomplish. Ko̱mi go̱o̱rɛ ni wä bia thu. Bia li̱w, no matter what. But kɛ ɣöö bia jɛ thuŋ cɛ wi̱i̱ cɛ jɛ go̱r. At least mä canɛ go̱r ni banɛ thuŋ ni mɛ kä banɛ la yaw for good. Forever banɛ lec ni India ni. Mä ka̱c yɛ banɛ ruac nyɔk mɔlä. Mä canɛ läth ni da̱a̱n thi̱n ni mɛ kä wur jäŋ mi nanɛ nɛɛnɛ ni gɔaa wu. Banɛ lic ni India ni mä kac yɛ banɛ ruac nyɔ. Ɛ jɛn i̱ la̱rkɛ dhɔr in yal kɛ Junub in tɔ. Mi nɛn kɛ nɛy dee kɔn ɛ ya dhɔl jalap in tɛ tɛmɛ lar kɛ kui̱diɛn nɛ wur yal ɛ mi lik gagar tɛmɛ la lar kɛ kui̱diɛn tɛmɛ. Thilɛ mi nyɔakɛ lat ɛ kui̱dɛ. Ni mi yandan luäŋ kɔn Junubin ɛ la wä banɛ bɛ raar dhɔr in cɔal kɛ ɛ North. Nɛy diaal ɛ yan ɛ ba̱ny North ɛn täämɛ mä ka̱n ɛ tëëdan mä ka̱n ɛ la̱thi̱n kɛn ɛ ɣöö ci bɛ ben ɛ diɛɛr mi yɔal kɛ nɛy te mi̱eth naath. Thilɛ mi bi rɔɔdɛ nyɔɔl luɔt dhɔr in cɔal kɛ North ram mi can ɛ ba̱ny North. Whether lo̱kɛ jɛ kɛ nhɔkɛ jɛ bɛ ja̱l kɛ ti kɔn in la̱r kɛ ji̱ North. But jɛn ɛ go̱o̱rkɛ ba bi lär kɔn ɛ wur jäŋ ɛ nyɔk. Nɛmɛ cɛ wi̱i̱ cɛ jɛ go̱o̱r dee babɛ dan cɛ jiääk te di whatever technically kɛ cɛ go̱o̱r ɛ kɔn. Ɛn min go̱o̱rä go̱o̱r ni ɣöö di̱i̱t kɔn mä kɛ safe. Di̱i̱t kɔn mä kɛ safe. That's what we need. Dapɛ ni kɔn ɛ kɛn. Ɛn wut tɔŋ mä ɛ safe. Ɛn wut mä cɔal kɛ wanɛ kä wut tɔŋ. Wanɛ kä Marial Galwa. Wanɛ kä wut mä cɔal kɛ Thɔr Gaŋ. Ŋuɛ̈tni kɔn kɛ di̱i̱t kɔn mä kɛ safe. Kɔn nɛy ti kɔn in la ɣöö ŋäc kɔn rɔ la ɣöö lam ni pinydiɛn la kuanɛ protect ni kɛ kɛ nhiam. Thilɛ mɔ ba dhɔl kɔn ɛ wur jäŋä. So di̱t kɔn ti mä kɛ safe, di̱t kɔn ɛ kɔn ɛ ca lar ɛ kɛn ni ɣöö ba wur jäŋä ba ji̱ nyuɔ̱ɔ̱cdun ɛ ŋurɛ ŋäcni jɛ ni ɣöö ken kɛ ni exit kä mission diɛn ɛ dan ɛ tekɛ thi̱n. First of all, ŋäcni ni di̱t kɔn kɛ safe, kɛ yi̱k ɛ safe. That's it. Mä yi gat, mä yɛ naŋ ŋäcni jɛ ni ɣöö naŋ ɛ gat. Cɛ nɛ min ɛn i̱ duɔl la naŋ ni gat kɛ nhiam. Cɛ la naŋ ni di̱t. Nɛ liak ɛ gua̱a̱r ɛ daap yɛn ɛ ji̱n kä bɛy bɛ ba̱ny piny, ji̱n man kɛnɛ gua̱n. Ba la thiec ni Kuoth ɛn ɣöö what happened. But ni mɛ te kɔn ɛ ja̱ŋ ci thilɛ mɛ banɛ Kuoth banɛ thiec thi̱n. Ɛmɛ go̱o̱rɛ ni plan ŋi̱thdan. Go̱o̱rɛ ni min te ŋi̱thdan, ni ŋi̱thdan ŋuɔ̱t in te thi̱n. Kɔn ɛn ram mi yi li̱w nhiam köör kɛ mä la ɣöö mi go̱o̱rɛ ni wɛy inan nyuɔn kɛnɛ yɛ. Min go̱o̱r jɛ kä ko̱ri kɔn in tɛ̈rɛ kɛ wur jäŋä tämɛ. Let us have kɔn la ta̱nɛ kɛ li̱th mi ya wee wanɛ ko̱r. Nɛmɛ cɛ ko̱r a cua yɛ go̱o̱r anymore. Ɛmɛ go̱o̱r ɛ li̱th kä ɣöö okay. Yɛn naath mi cia rɔ̱dun muc kɛ li̱th mɔ tɛ̈rɛ mɔ la lua̱ŋ ɛ jɛ. Kɔn li̱thdun ɛ jɛ ni ɣöö okay. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö plan ni yi duɔth. Ɛn plan ɛmɔ da̱a̱tu bia ko̱r bia jɛ nyɔk kɛ jakä bia jɛ wɛc kɛ jɛ. Kɛn ɛn tɔ diaal kɛ study ni ko̱r. Plan ɛnan ni ci duɔth ni jɛn waŋ ko̱r. La̱a̱th imɛ ko̱r bia jɛ wɛc kɛ jɛ. Ɛn wɛcdɛ ɣöö di bia col. Kä ɛn wɛcdɛ ɣöö jɛn ɛn dier mi na ɛn nin cɛ ria̱a̱r kɛ jɛ. Bia jɛ achieve. Thilɛ mɛ näk na kä thilɛ achievement. So ɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri rial ni dan kä nɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. To be honest, mä thil rɛydɛ thilɛ kac. Ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ mä to be honest thil rɛydɛ thilɛ kac. Mëë ca ŋa̱c yɛ wur mä cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ gat man ti kɔŋ. Mëë ca ŋa̱c yɛ ni ɣöö nɛmɛ ca lo̱o̱k gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Cukɛ jiɛn yukɛ wä kä territory nikiɛn guɔ ciɛ ma nikiɛn guɔ wä kɔn bi̱n kɛn. Kä di Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ya Nuɔ̱ɔ̱ri ya wä kɔn bi̱n kɛn kä nikä. Ɛ media ji̱ yɛn tämɛ ruac ni diet ni nyan Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n mä mɔ ciek. Ruac ni gaat thi̱n. Ruac ni, but di Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ëë ca dier mi yual kɛ mission diet ya wä la̱th lär kɛ nɛmɛ. Ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö dieet inan banɛ respect kɛ banɛ jal kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ dieet mi te kɛɛl ɛ kɔn kä lany. Di̱t kɔn ca kɔn thɔl ni kä 2013. Ɛ jɛn ɛ yuɔr ɛ nɛn ɛ la ɣöö yuɔr na yuɔr kä jäänä kä raar. Ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar ɛ nöö kethdan ni ba bɛ lɛpɛ kɛ raar. Nɛy diaal ëë a ja̱a̱r Riek Machar i̱ bä pel in diaal. Ca kä ja̱a̱r mini loc yɛri. Otherwise cu jal a guɛc jɛ ɛn kinyɛ ji̱nyɛ la ɣöö mëë bakä live video, bakä live video kɛ ɣöö mi tɛkɛ te ca bi pul piɛl. Ɛ ram mi kui̱ mi lä rɔɔdɛ. Bäkɛ pul piɛl. Raar mëëdan ya kɛ nööm mini githithni. Ni kɛ ɣöö riɛkdan ba bɛ la̱r kɔn bä kɔn ɛ ri kɔn ɛ te raar. Ɛmɛ nɛy ti yieen tɔ mëëdan ɛ mission diɛn mä ŋurɛ thi̱n. Cikɛ dee la kään i̱ bɛr yiëër ala ɣöö bi ɛ ben ɛ kɔn. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱rä ken ɛn ɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn mission ëë ka̱mɛ kɛn ɛ kä day one cɛ ria̱a̱r ɛ mission diɛn. So ram inan in lɛ duɔ̱ɔ̱r. Ram in lɛ duɔ̱ɔ̱r. La ŋot ɛ bɛ luny nɛ guäär nan in ɛ la ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ciɛ mani bɛ kɛ wä com. Yɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ken ɛn ɛ thuɔ̱k kä kɔn. Lanɛ, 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 lanɛ. But nɛy dee kɔn ɛ a no̱o̱ŋ kɔn kɛn diaal ɛn tämɛ yiëë guɔ cikɛ la kuɛ no̱o̱ŋ kä Hussein Mar no̱o̱ŋni yɛ kä githithdan mi duŋdi̱i̱t Marum Athian Dɛŋ. No̱o̱ŋni yɛ kä wur mi cɔal kɛ jal mi cikɛ jiɛn nɛy dee kɔn diaal mi wee kuɛn inɛ kɛ tha̱a̱ŋ yɛn ɛn kɛn kɔn ɛn tämɛ. Cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ tɔ ji̱ luaak Kuɔth ɛn kɛn kɔn ɛn tämɛ luaak Kuɔth ya wä lep wur in yɔal ɛ Kiir. Ca luaak Kuɔth ya wä jakä duŋ amni ɛ Kiir ɛ la wä bɛ la amni Kiir. Naŋ na wɛɛkɛ jɛn wɛ wä la̱t ni mission ba naŋ ni amni ni. Kä wä ba dhɔran ba wä secure kɛn. Ba wä guic ɛn ɣöö gua̱a̱ndiɛn ni la wä dee kɔn wuɔth pi̱w kɛ jɛ. Nɛ ko̱r ɛmɛ guic kɔn rɛy dhɔaran rɛy lɔkä mɛ. Do you think that ɛn ti kɔn inaŋ na yiëë gat kɔn? Ti naŋ na nɛ rɛy gɔlan nɛ gɔlan nɛ gɔlan nɛ kur rial ma rial Gatluak. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ɛ wut tɔŋ liee nyieny kɛ na thin di wi̱i̱ kɛ yiëë gat kɔn ɛn ti kɔn. Mi wa tha̱a̱ŋ yɛn wä no̱o̱nɛ bän ti wä ma tɛkɛ tha̱a̱ŋ yɛn ti nɛ rɛy dhɔaran jɔ. Rɛy lɔkä. Ɛn kɛn i̱ ja̱r na kɛn. First of all, priority mi banɛ kɔ i̱ woc ni jɛ. Priority mi la wu ram mi gaak jɛ bä biɛ gaak mi la wu ti kɛ puɔ̱ny kɛ wä biɛ gaak. Priority mi banɛ kɔ i̱ woc ni jɛ. Wuni tëë tëë kɔn tëë tëë kɔn ëë tëë a käp ɛ wun mi cɔal kɛ ɛ Marial Gatluak. Tëë kɔn ëë banɛ bɛ nyuɔ̱th. Wuni wur jäŋä yɛ rɔɔdɛ rial kä bɛ kɔn nä. I don't know kuɛ mɔ ga̱a̱c nɛ yɛ mɔ wanɛ kä thuɔ. Ja̱ŋ gan maar yɛ kɔn rial kä jɛn mä yɛ kɔn nä door to door mëëdan. What do you think? I mean ka̱n rial kä ja̱ŋ bɛ kɔn nä kä jɛ. Mɔ la kuanɛ rɔ̱dan ga̱a̱c nä run run from 2013 up to gua̱a̱th ɛ ta̱n thi̱nɛ. Rɛw ti kɔn la jiɛl kɛɛl kä wec inan la wu bi la̱r bi ɛ la̱r kɛ jɛ. Rɛw ti ti jiɛl kɛ kɛɛl. Ti kɔn i̱ läri bi kɛ la̱r. Kɛ wec mɔ cia mëë nɛ amni mi mɔ amni mɔ amni mi yɛ i̱ käp. La bɛ i̱ bi nyuɔ̱th naath puc. La nyuth ji̱ naath puc. First of all bä gaar tɛk te kueynɛ kä diɛɛr mi yɔal kɛ ti kɔn in lanɛ. Mi jiɛ yɛ kuan naŋ ni kä nɛy rin bo̱o̱r bɛ kulɛ ŋuɔ. Ɛnɔ ɛn mi nan ba raar kɛ ram mä la wu mi ci lɔcdɛ jiath nɛ mɛ cu ja jiath lɔcdu thi̱n. Rial in rɔɔdu kä lɔcdu jɛ bum. Ɛnɔ ba raar kɛ nɛy kɔn in lɔcdiɛn jiath but ɛ yɛ la̱rɛ ma wanɛ. Kɔn kuan i̱ study ni kä ram mä bo̱o̱r. Ram mi buur, ram mi buur, ram kɛl mi ŋääthɛ kä nɛɛkiɛn in buur. Cäŋ yɛ nɛɛku te cop kɛ 30 yɛ kɛ käp kä ŋääthɛ ram kɛl mi mɔ raandɛ. Nɛɛku te 30 la kämɛ kɛ ji̱ bɛ raandɛ kɛl bɛ no̱o̱ŋ. Wuni kuɛ̈ɛ̈ mi gɔaa, kuɛ̈ɛ̈ mi gɔaa is better than Kuay ti jiɛ. Kuɛ mi gɔakɛ is better than kuay ti jiɛ. Jɛ nyɔk ɛn kɛ luc ji̱ ram mi buur. Raandɛ mi tɛ gua̱a̱m mi yɛ wä thi̱n mä la wä naŋ ɛn ɛ mission ni mɔ mission diɛn. Jɛn mi ya wä käp ŋuni mi. Ram mi buur ɛn rual gɔaa ku ko̱ kɛn cɔal kɛ nuɔri kɛ rual gɔaa. Ɛn rual gɔaa ku ti kɔn in la wä yɛ thɔl dueelɛ. Mi go̱o̱rɛ raandɛ ni mi. Ko̱n ti̱ti̱ thilɛ mi guiyɛ la wä mä mɔ mission ni kɛ. Mission ni raandɛ mi mi. Rual gɔaaku bɛ kɛ thol ji̱ yäŋ cuɔp kɛn ni 30 bɛ ji̱ jiök go̱o̱rɛ ram kɛɛl kɛ ruaadɛ. Min ci kulɛ min ca dee cɔl ɛ rual gɔaa kä kɔn. Ko̱ rual gɔaa mi thil luɔt. Rual gɔaa mi thil pa̱a̱cdɛ. So kä kɔn mission ɛmɛ ni kä 2013. Canɛ go̱r ɛn ɣöö banɛ naŋ seriously. Either naŋ ni jɛ go̱o̱li ko̱ label la naŋ ni jɛ go̱o̱li. Bi ŋa̱k kɛc ɛn walɛ. Cɛnɛ mɛmɛ yikɛ kɛc dhɔran kä Wulaŋ. Kɛnɛ Nathir cu gua̱a̱rdiɛn i̱ la̱r kɛ kɛn yuɔ la̱r cu tha̱a̱ŋ naar in kɔŋ yuɔ tɔ̱ɔ̱c. Ɛn täämɛ ya bi nyɔk kiɛ i̱ gɔɔlan rɛy lɔkä. And then tha̱a̱ŋ naar in kɔŋ kɛnɛ tɔ̱ɔ̱c. Kɛ wa wä nyɔɔni kɛ no̱o̱ŋ bä tha̱a̱ŋ naar in kɔŋ bä kɛn yaŋ ɛ kɛn in wä bɛ wä kɛ run. Especial bɛ dhiat yɛ dhɔr in yual kɛ Bentiu. Kuacɛ dee kui̱ gueth ɛ ba leny ni na ji̱ bä tiɛ wä. Gueth ɛ ba ku leny ni na dhɔ ni wä cie man tɛ kɔŋ tɛ mi wi̱i̱ ku tɔ̱ yɛ run. Cɛnɛ min ji̱ bä tiɛ wä cikɛ dee mëë gueth mëëdan. Man dhɔr in cual kɛ Unity State. Ɛ kɔn cuɔ raan leny ni dan ɛ wecɛ wä gaŋkɛ. Ɛ Makal Kuɔl ɛ wa̱a̱r ɛmɛ kuk mɛ ku rɛy lɔkä lɛ wä dääk mëëdan kɛnɛ kɔaŋ col ɛ la wä jälä kɛn kɛ. Kɔaŋ bɛ bä ka̱c raar at the last day lar ɛn ɣöö kɔc ka̱c ni Makal raar kä kɔaŋ. Mi guɔ̱ɔ̱r kɛ nä a gik mi la wa bin a ruac bi la gɛk. Ci ɣän kinyɛ ya la go̱o̱r ni ɣöö bä la ruac ni ɣän päl sabab baŋ la guɔ̱ɔ̱r kɛ mi ni cio̱kiɛn ɛ ŋɔaani ni ɣöö kɛn ɛ tekɛ di. Ɛnɔ. Kɔŋ bɛ bä ka̱c raar recently. Makal ka̱c raar ɛ nɛy. Kä gat raar ɛ dee guɛc yɛ la ɣöö ɛn kɔaŋ ni mi yɛ nyuɔ̱n di ɛn ram mi guɛc kɛ dee gua̱l lɛ thi̱n mëë ran ɛ Makal. Ɛ ɣän gaat Nuäärä cu wuni cu ja ga̱a̱c nɛ rɔ̱dan. Mi wanɛ wä, mi wandan wä ga̱a̱c kɛ tääl a wu nä pi̱w ciëriɛn ya ŋäcɛ kɛn. Di̱t kɔn diaal kɔn ŋuan ni rin pi̱w ciëriɛn ya ŋäcɛ kɛn. A jɛn nɛɛn jɛ la wu wi̱i̱ män kɛnɛ gaatdɛ. Kä män kɛnɛ gaat mëëdan kɛ nɛy tääl a wu kä wun Nuäärä la jiöni kɛ biɛrɛ. La go̱o̱ri ni kɛ gua̱a̱th mä la wä bi wä te thi̱n wun Nuäärä bɛ rɔɔd wä näk kɛ ram ɛnan go̱o̱ri wä bɛ rɔɔd näk kɛ jɛ. Mä la put cieŋ always, mä la put cieŋ. Ɛ ciek kɛnɛ gaat. Wur in la wur ciɛ la purɛ. Kɛn tämɛ ɛn genetic ɛmɛ yi benɛ. Ɛ la wä kɔn wur kɔn bar rɔɔdɛ. Wuni lɛ̈ɛ̈n ɛ lɛ go̱rä wun ti kɔn ca diɛn ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ puc kä ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä ba lärä kä kɛn kɛ lɔcdiɛn. Wun Nuɔ̱ɔ̱rä mi lar jɛ nöö gaat dä kɛnɛ män bi ji̱ bɛ ŋuɔ̱n ni kä put ɛ la puɔ̱t kɛnɛ kɛ puc. Ɛ la ɣöö bä ŋuɔ̱r cieŋ. Wun Nuɔ̱ɔ̱rä nɛ mɔ, cu ja banɛ jakä ɣöö kɔn banɛ moc kɛ any frustration mä dɔ̱ŋ. Ɛnɔ yɛn män la̱tdɛ ni kä cuɔ̱m inan la cuɔ̱m inɛnɛ na. Cuɔrɛ lät kä ɣöö yɛ tɛk ɛmɔ bi wun Nuɔ̱ɔ̱rä kenɛ tiam kä kenɛ ram in tekɛ puɔ̱rä lany kenɛ ni tiam. Kä mission ëëdan ëë la̱t kɛ nɛ Kiir. Mëë la̱t kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathir. The same thing ɛn jɛn ya wä nyɔ apply in tämɛ rɛy lɔ kä wur mi cɔal kɛ Johnson Wulony. Ɛ apply dɛ mi nani nɛ la wä lar jɛ ni wä cä ɛ bi nɛy di kɔn ni nɛ la wä ta sultani. Ɛ sultan ram ɛ ya kɔw. Ɛ jɛn ya wä apply ɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Olony ɛ jɛn ɛ mäc kɔ kɔn ji̱ diɛɛr mi cɔal kɛ ji̱ a ji̱ ɛ bia kɛ no̱o̱ŋ kɔ. The same thing ɛ jɛn, the same ɛ wa apply in ɛn inan ɛ jɛn mission in jäl kɛɛl ɛ kɛ. Duundɛ ɣöö mission dan. Mi nɛɛni wur mi cɔal kɛ Wut Tɔŋ ɛ la ɣöö ŋotdɛ ɛ wut dan mi la ɣöö rɔm kɛ yiey kɛ rɔm kɛ piny ɛ Kuoth. Nɛɛni wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak rɔm kɛ yiey kɛ rɔm kɛ kɔn ɛ Kuoth. Mi nɛɛni wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ ma naath ɛ nɛy ti yieen tɔ. Mission wurä ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ joc kä bi luɔc. Ɛ mission wurä nɔ. Mission wurä jɛn ɣöö ba ji̱ joc ɛ wur mi yɛn ɛ ji̱ puc ba bi wi̱c bi biɛ wä nyɔk ca̱r gar mi dee joc nä plan ŋu. So ŋa̱c ɛ mission wurä kɔn yɛn ɛ kɔn ɛ la ɣöö gui yɛn ɛ la ɣöö tɛkɛ riɛk mi yi kɔn jiɛ, thilɛ riɛk mi yi kɔn jiɛ. Riɛk i̱ ci kɔn jiɛn kä dee wan in bia ja̱l kɛɛl jɛ riɛk Bentiɛw. Kä ni nan yɛ go̱o̱rä kuëth bä. Duŋ Bentiɛw ciɛ mɛ go̱o̱rä kuëth. Commission in nan yi rɔɔdɛ jiäk kä Bentiɛw in ta yi Bentiɛw yɛ riɔ̱ɔ̱n ɛ däär. Jiäk in a jiäl kɛ gɔgɔk kɛ dir ti yɔal kɛ däburi. Kɛnɛ ɛ tämɛ ca ci na rɔ̱diɛn wä depend kɛ ɣöö ci jɛn ɛ ɛn kamdan kɛ nɛ kiɛɛr tɛkɛ pi̱w. Kä gua̱th ti kɔn in thi pi̱w. Ɛŋu pen kɛ ɣöö banɛ kɛ tha̱a̱t dee rɔ kɛ nɛ kiɛɛr ɔ. Wuni wur inan in cɔal kɛ, mi cɔal kɛ Riek Bim. Riek Bim käpɛ ni yɛ tet ja̱a̱ni. Käpɛ ni tetkun, käpɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ. Riek Bim mal mi nan ciɛ mal mi gɔaa. Komi larɛ mal Riek Bim ciɛ mal mi gɔaa. Ɛ ɣöö naŋ kɛ nyin Bentiɛw. Special nɛ bulin bɛ Riek Bim bɛ thi̱n. Naŋ kɛ nyin kɛ. And then mi ya nyin ja̱a̱ni mi ya kɛ wä nööm bɛ na bi jiök kɛ luɔc kɛ jɔw. Ɛn tali mari nan bɛ kä Riek Bim. Cɛ bi kä wut mi cɔal ɛ Pul Jaŋ. Commissionary min kulɛ governor dhɔaar in cɔal kɛ Bentiɛw ɛ Riek. Pul Jaŋ yɛ a joc ni kä day one ɛ Riek inan mi mɛt ɛ ji̱ Bentiɛw. Ko ram mi te power ɛ governor. Ram mi te power yiëë dir mi yɔal kɛ dee in ti kɔn, dee in nyuɔn nyuɔn kɔn te Bentiɛw thil kɛ power. Power yɛn ɛ ɣöö ram mi mɔ governor kä Bentiɛw. Ma Bentiɛw ma yɛ luäŋ ɛ ɣöö bɛ move la yɛn ɣöö ɛn. Ɛ jɛn ɛn ɛ bia general lun ɛ bä te kä pɔrɔ lany. Banɛ ji̱ yiëëth kɛ ram mi la ɣöö go̱o̱r jɛn ɣöö bi wecdan bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ jɛn power ɛn ɛ yɛn ɔ. Nɛ Pul Jaŋ tɔ̱ nan dee käm na cäŋ däär in bo̱r. Cäŋ däär in bo̱r nɔ di ben thiaŋ. Ko̱ governor puɔ̱nydɛ mi yɛ kulɛ lar cɛ move la in ji̱ Bentiɛw diaal ɛn ɣöö ɛ la ɣöö bɛ wä wanɛ bɛ jiök wanɛ wanɛ. Bɛ wä wanɛ bɛ jiök wanɛ wanɛ. Ɛ ŋot ken naan wä kä mission naan kun a lɛ wä thi̱n. Kä jɛn in buɔ̱ɔ̱th yɛ bia kulɛ wä gak ni jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn kuäärun. Bia jiök lɛ kuäär lɛn lɛ liɛp jɔk kärä. Bi nɛy ni bum a lar kuäär ɛ jɛ la̱r kɔ. Riek Bim inan käpɛ ni tet ji̱ Bentiɛw. Käpɛ ni kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn inan ni ɣöö ɛn ti̱ti̱ wee tetdiɛn ɛ jɛ wa̱a̱ wä ka̱p yɛ. Bia kɛ lɛ bä jiäk kɛ jɔ̱a̱. Mä ɛn kɛn kɔn ɛ riɛr kɛ ŋi̱th jun ɛ la ɣöö thieek ni kɛn kɛ ɣöö ɛ cä ɛ dee mä jiäk ɛ dee la̱r ɛ kɛn. Cä nɛ min mɔ la jiɛn kɛ mɔn dholi buli la jiɛn kɛ nɛ rɛy ma yɔam inan ɔ. Kuɛlɛ how many ɣɔk ti la wa wä nööŋ kä ja̱a̱ŋ ɛ kɛn. Kä mi kulɛ jiɛn ɛ Bentiɛw in duun di̱i̱t inan. Mi kulɛ jiɛn ɛ Bentiɛw in duun di̱i̱t inan. Kɔn ti̱ni da̱a̱ märɔw mi kulɛ jiɛn ɛ kɛn. What will happen? Ji̱ Bentiɛw kɛ ci̱n li̱w ni kɛn ni bi lak ni kɛn tëë jäŋä. Mi ca rɔ diɛn rial kɛn ɛn gɔaa. Kä mëë ya wee ɣɔn kɛ yɛ kɛn ni. Ca ɣɔn mënɛ buk mɛ la thiap kɛ na ko kɛn ni ti kɛn ni rɛ ŋa̱c kɛ min jiääk kä kɛ. Wur jäŋ ŋäcɛ min jiääk kä jɛ, ŋäcɛ min dee ŋal destroy. A jɛn kuɛ̈lɛ nɛn la ɣöö gɔpä jɛ mɔ. Nɛ kui̱ mɛ la ɣöö kuɛl go̱o̱r ni ɣöö ɛn täämɛ Mä yan ɛ tëë dan mä yan ɛ läthin kɔn diaal. Ma jɛn kui̱ in dee ŋal copɛ kɔn kä Jubɛ jɛ jɔ. Kä ja̱ŋ buɔɔr mi go̱rɛ näk mi yɛ näk ëëdan ŋu pen kɛ wä banɛ kɛ näk. Na̱kɛ kɔn tɛ näk mi gɔaa. Buɔlkɛ kɔn kɛ chemical tɛ näk mi gɔaa. Ɛ wä ka̱n ɛn liŋ jɔɔni la̱tnɛ ni ŋu ka̱n ɛn liŋ. Tɛkɛ ram mi bul kɔn, bul ɛ gaat kɔn kɛ chemical i̱, bul ɛ dɔŋ kɔn kɛ chemical i̱. Ɛn inan ni wä cieŋ jiɛn inan la bi̱i̱ bi lar ɛ ji̱ raan mi ti kɛ mission. Ma thil ram päli jɔ. Mission mi luäŋ jɛ biɛ luäŋ. Thilɛ ram mi la päli mɛ la wu. La lat inɛ mission ni wä thilɛ mɛ bä lɛl dunä mi yi com ni rɛydɛ yi com ni thi̱n. Ɛ yiɛŋ a yɛn wä biɛ luäŋ thilɛ mɛ päli. Mɛ ya kɔn wä päli wa kɔn juɔth riɛth nhiali mɔ. Ŋui̱ la lar ni jɛn wä ya kɔn bukɛ kɛn yi̱k ya ruac ɛn wä tɛ chemical mɛ ya wä buk ni ɛn kɔn. Mä ŋi̱th dan mä tëk ɛ puc kɛn ji̱kɛ ruac. Kɛ decision diɛn ya kuany ɛn ɣöö bi kɔn wä nähäni naan in ja̱kɛ kɔn ɛ kɛn. Ɣän liŋi decision ran min ja kuany ran liŋi jɛ. Ɣän den ɛ ruac ɣän den ɛ lar ya kɔn näk ɛ kɛm kɔn ɣän bɛ liŋ ɛ ram min kukɛ lɛ nööŋ kɔn. Garɛ kɔn garɛ ŋu ga̱a̱cnɛ rɔ dan ɛnɛ mɔ. Decision ya kuany ɛ gua̱ndɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛmɛ bɛ näk nɛ kɔn. Hel wi̱i̱ nɛ kɛ lɛl ɛŋu hel will solve the problem. Ɛ jɛn ɣöö the same thing and decision ɛ dan ɛ ya kuany ɛ ga̱ri. Mëë lar kɛ jɛ cakɔ raan ɛ yakɔ ɛ bi nä ɛn ɛmɔ duɔth ɛmɔ dɔŋɔ ci kala ji̱ kɛ jiö yakɔ yɛ bi nä. Ɛ jɛ te cuŋä kedä kä tɛkɛ nhian da̱ŋ rɛw. Gat muɔɔr mi te nhian da̱ŋ rɛw kä mac deri ram mi la wä te cuŋä baŋ kɛ te rɛ biɛ wä päl. Kä mani te nhiam di jɔ wur jɔ mi kä mac jɔ. Ma wur mi kä mac ni te nhiam du. Do you think mi yi wur mi yi jɛ yäŋ yɛ mac yɛ käp kä ciɛ wur gɔaa lun deri ɛ päl ɛ puc. Ti kɔn ɛ la̱r kɛ gaat kɔn ɛ ni ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ni ɣöö kɔn. Ca kɔn bi label kɛ label ɛ dan ɛ ca wur mi cɔal kɛ Johnson Olony ca wä label kɛ jɛ. Ɛ wun ti kɔn yu ja yɛn ɛ kuɛ mi la̱r kɛ kɛn ŋa̱ckɛ mi la̱r kɛ kɛn duun ɣöö ca kɛ bi wä label kɛ the same label ɛ ya Johnson Olony. Ca label kɛ jɛ. That's the reality mɔ mɔ thuɔ̱k la thuɔ̱k. First of all, yɛ luɔyɛ kä Bentiu bɛ yio̱k kä Bentiu mɛ ya wee ɣɔn kɛ yɛ ni bɛ wä buh wur jäŋä. What happened? Ciɛ wä kɛɛl ken ɛ loc. Kɔ ŋäcɛ jɛn ɣöö jɛn wur jiäŋ cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö jɛn bɛ yani bɛ tiap kä diaal wu. Kɔ riɛk dɛ study mi yɛ kɔn study jɛ yɛ go̱r bɛ tiap kä diaal. Ɛn bä ti wä dee yɛ kuaŋ ni thi̱n ɛ jɛn kui̱ lɛ wä nɛn kui̱ ma ka kuɔl i̱ kui̱ kɛ lɛ wä nyɔɔ deth wei kä wei nuɔ̱ɔ̱rä min dɔ̱ŋ. Ko tɛkɛ gua̱a̱th ma la ɣöö wur jäŋä bɛ tɔ̱w bɛ ma katdɛ dɛ bɛ ca ni piny thi̱n. Ala ɣöö kɛn lapɛ nɛy te ala ɣöö thilɛ riɛk kɛ yɛ. Ba thilɛ wur jäŋä mä thil riɛk kɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱a̱th bɛr mä ya i̱ dap thi̱n ala wur nuɔ̱ɔ̱rä. Cu i̱ bi diɛ wur jäŋä ɛ thilɛ riɛk kɛ ji̱. Ma katdɛ dɛ yɛ la̱th thi̱n. First of all, kä mission ti kɔn nɛɛnɛ tin liɛŋä la ɣöö wuni mission dan is a one, ɛ kɛl. Ya ci dueer cikɛ tuɔɔk kä kɔn. Dueer cikɛ tuɔɔk ni kɛ 2013, ca rɔ̱diɛn mi nyɔɔ tuɔɔk kɛ 2024, mëë nɛɛni yi la ɣöö, I mean 2025. 2024 wä kä 2025. Ɛnɔ. Mëë na̱kɛ nɛ kɔn kä Nathir. Kɔn canɛ biɛt. Wuni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n la no̱o̱ŋ ŋi̱n ni raan damɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n wa ko̱r mi tɛ guäk kɛ la raandu. La wuni ji̱n la wä biɛ wä no̱o̱ŋ diɛɛr mi jiɔl ɛn guuwɛ dɛ biɛ kulɛ wä rep. Thil ram mi dee no̱o̱ŋ guuwɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kä ji̱n ni kä ruaadɛ ram mɔ tɛkɛ ram mi la wä ram mi nan kulɛ nyieny jɛ no̱o̱ŋ ɛ nɛy diaal wɛ na wä lim kɛ wä bi wä nyieny kɛ ram mɔ kä bi na jiö ram mɔ derɛ ŋuɔ̱r. Ɛ la wä dee te power kä yiëë no̱o̱ŋ dier mi yɔal kɛ power nan kuël ɛ go̱r ko tɛm mi la cɔal kɛ morality. Ɛn ɣöö bi raan lɔc ɛ tɛth ɛ wuni ci ŋakni ben. Kä bia tini kä coordinating bä ɛn ɣöö ŋak ɛ ji̱n wee wurɛ mi wi̱i̱ ben. Okay. Man rɔ dan guɔ kɛt. Okay, ji̱n wee mi wi̱i̱ ben wee jɛn bakɔ gua̱a̱m bakɔ yɛ wuɔth pi̱w jɛ nɛ. Gua̱a̱m ɛ bakɔ yɛ juɔc thi̱n, gua̱a̱m ɛ wä tɔ̱ɔ̱cni thi̱n. Ɛn ɛ pa̱thni kɛ rɛy no̱o̱ri rɛy buɔɔrɔ ni. Ɛn ɛ dan ɛ la̱t wuni. Mëë barkɛ rɔ̱diɛn, mëë barkɛ rɔ̱diɛn ɛ la ɣöö cärkɛ diet i̱ yɔal kɛ ŋu. Kɔn canɛ bi ŋa̱c ɛ study mëë canɛ lät jɛ wur jäŋä. Mëë barkɛ rɔ̱diɛn rɛy buɔɔrɔ ni. Barkɛ rɔ̱diɛn la ŋa̱ni mëë ya ku ta̱c ɛ gaar rɛy no̱o̱ri tëë kɔn. Jiɛn tha̱a̱ŋ yɛn jiɛn kɛ näkɛ Bruntish. Larkɛ jɛ ni wä kɛn yier kɛ gaat. Kä ba wee yɛ kɛn yier kɛ gaat ba ŋa̱ckɛ mi larkɛ kɛn. Man ɛn nɛy ti kɔn ɛn kɛ nɛy ti kɔn ba wee ba tɛk ɔ bɔrɔ kɛ jɔ. Ɛ yɛn kuɔrɔdiɛn thi̱n ba ŋä tämɛ ma kɛ nɛy ti ba cieŋ ba take over. Kɛ nɛy ti deri support ni kɛn ɣöö gat mä la ɣöö mä ca moc mɛn tak la ti Kuoth. Ɛ kɔn Nuääri bɛ kɔn lät kä. Kɛ nɛy ti deri support ni kɛ. Ŋäc jɛ ɛn ɣöö nɛ wuɔrɛ warɛ la tɛ gua̱a̱th la wi̱i̱ cuc thi̱n. So mɛ ɛn cä wä ɛlɔ̱ŋ, ba bi jiöni kɔn, min an in min lär rɔɔdɛ. As long ɛn gaari kɔn in di̱t mä kɛ serve. Den ɛ jiöni Kuoth ɛn nööm mä tɛkɛ gar mä tɔn mɛ yɛ naŋ tɛkɛ gar mä yi li̱w waŋ köör. Bi ji̱ li̱w ni nɛ ŋuɛ̈ni waŋ köör. Ba den di̱t kɔn ni kɔn mä ŋot kɛ la ɣöö ɛn täämɛ mi ci raan mä cɛ rɔɔdɛ pal piny. Tɛkɛ strategy mä dɔ̱ŋ mä lɛɛl ɛ nyɔɔni ɛ läth lät. Kɛ wuni tɛ̈ la ɣöö bi wä pel jɔɔdiɛn ni yi raan rɔɔdɛ anɔɔni cɛ wä kä ja̱ŋ. Ɛn wur mi yɛn ɔn jɛn wur inan bi pel jɔɔdɛ. Mä wee yɛ biɛt, ɛ wee ɛn biɛt dɛ mi nan cɛ lun ɛ wee jɛn cɛ la wur mä la wee kɛ dɔŋ ɛ cɛ mi lärɛ cɛ thɔl. So ɛn ɛ kɔn pal rɔ̱dan piny ɛn dir mi yɔal kɛ bo̱o̱r cäran mä la wee cɛ te dir ɛn yɔal kɛ technical issue ni kɛ. Ɛ ti kɔn la ŋäcni jɛn ɣöö nɛn thurbilu mi jiäätdä dɔaar la cɔl ni ram mä la ɣöö ŋäc luɔtdɛ. Ti kɔn kɛ gaat ca luɔ̱nikiɛn ca dee mi ŋäcä kɛn. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö ŋuni yi tuɔɔk ɛn wurɛ mɛ ruac ɛ yɛmɛ. La bä mechanic mɛ duŋ ɛ bi lɔc rɛɛt. Mä yɛ cuɔ̱ŋ dee duɔ̱p thurbilu. Ɛn ɛmɛ la ɣöö ɛn ɛmɛ go̱o̱rä jɛn ɣöö ba lunyɛ engine dɛ ŋukulɛ nanä tam. Mä ti kɔn in la ɣöö yi ciön ti kɔn in nyin tiɛn ti kɔn in la guɛy kɛ jɛn ɣöö cäŋ ji̱ ɔ bä het ni jɛn. Ɛ ŋun in ku ɔ bä het ku jɛ kɔs. Ɛ tɔ diaal ɔ la kɛ easy lɔŋ. But in ti ti kɛ gaat tä la ɣöö technical liɛn. Ɛ very hard lɔŋ. Ɛn ɣöö dee ŋal kä cap. Ɛnɔ nɛ mechanic ni kɔn la lar kɛ dhɔr in cɔal kɛ Africa. Nɛ is very pua̱nykiɛn kuec kɛ ciötdiɛn ɛ kɛn. Kuacɛ päl bä is very bä nɛ ko̱lɛ ni in ji̱n ɛmɛ min la ɣöö ku dirɛ mi yɔal kɛ ɛ thurbil kuɛ lɛ jakä ɣöö cɛ bi overheat nɛ ko̱lɛ ni in ji̱n. Nɛ kä ruaadɛ mä yɛ thuɔ̱. Ci raan ɛ ŋäc ɛn ɣöö thurbil ɛ tɛkɛ ko̱lɛ ni in ji̱n mi thuɔ̱ ni yɛn. Kä thurbil mäthɛ pi̱w yɛrɛ raan cɛrɛ human being ca kɔc la̱r yɛ mëëdan. Thurbil mi̱thɛ yɛrɛ na human being. Yani mä ya la̱r ɛn ram inan yiɛ la̱r ɛ human being mä kacɛ jɛ. Nyɔk rɔɔdu na go̱rä gɔaa na ko̱lɛ ni ji̱n ɛmɛ wa̱a̱dɛ mä yɛ thuɔ̱. Nɛn te babɛ dan yäŋ ji̱ thuɔ̱ nɛ pi̱wkɛ. Sometime kä Africa la ba kä wä liɔm kɛ pi̱w ti tɔ pi̱er pi̱w. Sometime pi̱er pi̱w ti kɔn la ŋal kɛ jakä wä bi ŋal wä sooner. Kä la ŋal kɛ ŋuani jakä bi la bi ŋal leth ɛlɔŋ. Ɛ jɛn ɛ guɔmä la ɣöö nɛn thurbil mɔ thurbil mɔ thil i̱ ko̱l ɛn engine. La läthi kɛ thi̱n pi̱w ti kɔn. But the more you get la thi̱n, the more there is a time ɛn ɣöö kɛn diaal bikɛ wä flush out. Bikɛ ben a raar. Biɛ kulɛ moc ni the real ko̱l ɛn. First of all, ben ko̱l ɛn engine bä tɛkɛ sensor. Ko̱lɛ ni ji̱ näkä ruaadɛ tɛkɛ sensor ba näkä ruaadɛ ɛn sensor mɔ la kuɛ detected. Ɛn ɣöö pi̱w yiëë leth kɛ kekɛ leth bɛ pɛn inani mɔ pɛn thurbil bɛ kulɛ lɛp. Kɔn thurbil tɛn ɛ pɛn inani ni la wu mi la nɛni la wu ci tetdu dee la thi̱n derɛ jiee tetdu ŋuɔ̱nä kɛ bädäk. Ɛn pɛn inan tɛkɛ sensor ma la wu and then bi ɛ kulɛ turn on. Yani yiɛ something ma la wu originally la turn ni thurbil ɔr in bɛ rɔɔdɛ turn on. No. Yani la kuɛ detect ni ɣöö cɛn thurbil ya yɛr ma leth ɛn diɛr mi yɔal kɛ engine. And then bi pɛn nan bɛ rɔɔdɛ kulɛ turn on. So thurbil lan mi tɛk mi ciar yɛ kä jɛ. Let us, cu ja banɛ naŋ la ɣöö there is a failure kä kɔn. Naŋ ni ɣöö okay. Hey, okay, kä mi wa luɔ̱ŋ a läni kɛn banɛ wä luɔ̱c jɔk. So ɛn kɛ ti kɔn in ci tuɔɔk ti la̱r kɛ rɔ̱diɛn rɛy gɔla rɛy lɔkä. So ɛn päli rɔɔdu piny, calm down, läni na contribution du, and then let us go forward. Mission dan ɛ ɣöö banɛ wur jäŋä banɛ wec wi̱i̱ kɔn. That's our mission. Thil kɔn mission mä dɔ̱ŋ ɛ ɣöö ram inan ku kɔn disturb ɛ la ɣöö läri i trick. And then ku i trick kuɛ jɛ biɛl kam ni kɔn. Kɔn Jinubin ɛ jɛn wur in banɛ wec ni jɛ wi̱i̱ kɔn. So kä mi wee kɔn kɔn Nuɔri, what is wrong? Ɛŋu ni jiäk thi̱n? Ɛn ɛ yɛn nɛy ti kɔn yi panic ɛ la ɣöö ci raan ɛ la ɣöö ci yiey kɛ ɛ la ɣöö cikɛ te ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. So päli rɔɔdu piny. Let us go for it. Nɛmɛ ɛmɛ la ɣöö ca nɛ kɔn jakä nä thi̱n. Thil lɛ gua̱a̱th mä dɔ̱ŋ, thil kɔn mission mä dɔ̱ŋ. Nɛ kɔn jakä nä kɛ 2013. Mä mission ɛmɛ ɛ mission mä ca rialikä gua̱ndɛ, cu ja guiy jɛ ken ɛ rialikä. Naŋ nä rɔɔdu ni ɣöö ca rialikä gua̱ndɛ. Simple case. Ruac mä thia̱k ni jɛn. Cä jäny ɛlɔ̱ŋ, duundɛ ɣöö mä ɛn inan lä rɔɔdɛ te män kɛnɛ gaat tekɛ thi̱n. Kä ciek kɛnɛ gat kɛnɛ ita la ɣöö la cɔmɔni kɛ wuni ti tɔ̱ ŋuɛ̈tni kä la cɔmɔni kɛ any human being mɔ mɔ ram mɔ ŋäc jɛ ni ɣöö dee ram inan ni la ɣöö dee kɛ kulɛ humiliate nɛy ti yɛn tɔ̱ dee kɛ face. La cɔmɔni nɛy ti kɔn ni la ɣöö dee kulɛ humiliate bɛ kɛ jiö yɛn pal ni rɔ̱dun piny. Nɛmɛ bɛ loc ɣän. Wut ɛ ram mi la loc ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö mɛ ya ilɛl jiäk bɛ loc. Wuni Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn täämɛ nɛ tekɛ thi̱nɛ ɛ ɣöö ya ca gaat kɛnɛ dɔŋ kɛ män. Ca kɛ nä door to door mëëdan lo̱o̱ yɛn mëë ca lät kä gan manikiɛn. So luɔcdɛ ni mɔ, cu ja banɛ panic thi̱n. Bi ram mä la ɣöö kɛ dɔŋ, ɛ ci ker gua̱th ti kɔn in la ɣöö kɛ dɔŋ ci ker raan. Ɛn baba la̱t ɛ yɛn ɔ mi wi̱i̱ bɛ raar. Dee baba dan a wee. Kä mä go̱rɛ banɛ cɔp lɛɛr, banɛ cɔp lɛɛr. Ŋuc ji̱ raan la guur ni ya̱a̱ndu, ya̱a̱ndu mä ya̱a̱n naŋ ram mä la ɣöö mac ni kɛ ji̱ muc la guur jɛ biɛ wä lar ni mɛ ya̱a̱n biɛ wä nyɔn ni no̱o̱n gɔlɛ. Dee baba dan yɛn gua wä lar, yɛn gua wä lar kɛn bä. Go̱rɛ ni ɣöö banɛ wä nyɔn ni kɛ no̱o̱ŋ ɛ duundan. Bɛ te kɔŋ bɛ kulɛ wä nyɔn mar kɔrɛ. Kɛ wa ji̱n ma jiɛn kɛ kɛl ɔ. Mi wi̱i̱ te kɔŋ mi wi̱i̱ kɛ wä nyɔn bääp. Ɛ ma ci, ɛ la ɣöö cɛ ŋuan te kɔŋ yɛ wä baam ni kɛ. Thilɛ luk ma go̱o̱rɛ thi̱n. So ɣänä cu ja banɛ panic, cu ja tekɛ mä la ɣöö ya bi män bi lɔcdiɛn bɛ jal duundɛ ɣöö kɔn wuni cu ja banɛ panic. Ɛnɔ. Nya kueek nani a woc already. I don't even know mi panic kɛ jɛ. Ca wi̱i̱ a Kiir kɛn jɛn Minister of Interior nan tɛ thi̱n, luaŋdɛ ŋunyɔ. Power ɛŋu mi biɛ nyɔ la ɣöö banɛ bɛ no̱o̱ŋ kä diɛɛr mi yɔal kä live video ni kɔn. Minister of Interior tɛ thi̱n ca woc thi̱n a Kiir already. Hel yanɛ kɛ blame men ɛn governor ikɔn ya no̱o̱ŋ ɛ Gat Machar. Ci ta̱a̱ yɛ te wurɛ yɔal kɛ Abudhɔk mëë mɔ kuäär mëë mɔ governor kä diɛɛr mi yɔal a cuɔn ɛ blame ni. Abudhɔk ɛn täämɛ yɛ nyuur. Kɔn bä wi̱i̱ kɔn kuanɛ ja appreciate ɛn ɣöö nɛ te mi ti kɔn la̱r kɛ tɛ̈t yɛ te thi̱n. Kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la la̱nɛ ni thuɔ̱k, la jäl kɔn kɛ thuɔ̱k. Ca kɛ nɛn ni no̱o̱ŋ mini governor Majup, mi te Majup cɛ nyuur. Ca kɛ no̱o̱ŋ mini di nööŋ cikɛ nyuur in gat rɔ diaal lɔ. So ram mi nyuur mi ya wuc ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir banɛ blame bä. Ma kɔn kuanɛ blame ni rɔ̱dan kɔn ɛ kɔn ta̱nɛ dɔr. What is the influence ram la wä ya wuc ɛ Kiir? Mi bi liŋ ala wä bi kulɛ liŋ ni jɛ ram mi ya wuc ɛ Kiir. Kä peace agreement, what is the influence mi bi liŋ? Ɛn peace agreement yɛ da̱k already. Ɣän kiŋ ɛ jeny mɛ ruac yɛ yɛ mɛ yɛ ya lar yɛn kä day one. Ram mi wi̱i̱ wee tɛk mi nyɔk ɛ kɔcni ɣän ca tekä tin kɔc kɛ nyɔk. I'm done, yi tam dee yɛ thuɔ̱k. La ta̱a̱ kɛ expiration date. From 2018 up to 2025, ta̱a̱ kɛ expiration date. I'm a human. I'm done from peace agreement. Ram mi wee wee yɛ wä kɔc, ram mi wee lɛl jɛ di, nɛn dan lar kɛ kä Nairobi yɛ ga. I know how to write, I know how to read. Nɛn ni ba bi lar ɛ wur kinyɛ mi jɔal kɛ jɛ guɔy ɛ ga, ɛ nonsense. Nothing will work again kä mi cɔal kɛ peace agreement tëë rɛ wur ɛ jäŋä. Mi nɛn yɛn inan wä pal dhɔran jäl kɛ ka̱a̱käni kä jäl kɛ mac kä wɛ wä pal kä jɛn ɛ tɛt ɛ waŋɛ ɛn inan biɛ jiɛ dier mi yal kɛ military inan. Riɛkdan min go̱o̱r nɛ at this time. Ɛn i̱ gat mä la wä kä gat ti kɔn in la wä ku participate in wä kɔn wä ri banɛ nyin kɛ wur jäŋä ruɔ̱r rɔ̱dan kɛ ka̱a̱kä. Lam nɛ a i̱ wä kɔn diaal. Ko̱n ja̱ŋ mɛ yɛ kɛ no̱o̱ŋ cɛ dier mi yual kɛ Mathiaŋ Anyɔɔr cɛ no̱o̱ŋ cɛ moc ɛ ka̱kɛ. Cɛ dier mi yual ɛ Gel Wɛŋ cɛ no̱o̱ŋ cɛ moc ɛ ka̱kɛ. Cɛ Dot Bäny cɛ no̱o̱ŋ cɛ moc ɛ ka̱kɛ. Cɛ nɛ cual kɛ Agulɛk ɛ no̱o̱ŋ cɛ moc ɛ ka̱kɛ. Kɛn diaal cɔl ɛ kɛ ɛn dee. Special meni kɔn bä kɔn diaal kuandan cɔl ɛn dee. No matter bi jal kɛ dier mi yual kɛ bi̱i̱du kɛ jil nä jal bi̱i̱du. Kɔn diaal cual ɛ dan ɛn dee. Wanɛ kɛ jɛn uniform mɛ yɛn ɔ. Ko car diɛn bilɛ wä jak ko tekɛ accusation te no̱o̱ŋɛ kɛn. Ɛ tekɛ cap te a diɛn in bol ɛn inan accusation kä cap kiɛn in nath a gulɛŋni. Ca kɛ ŋi̱i̱c kä mezan in diɛn. Wa kɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱n diɛn. Ɛn at this time mi go̱r nɛ jɛ no̱o̱ banɛ lät. Ɛn i̱ gat a wek la a i̱ wu. Kä mi tia̱a̱kɛ dier mi yal kɛ ŋu ma lapɛ ni te la wä te out of IO. Ɛ jiaman rɔ dur rɛy ko̱r wiaa kɛ jɛn ciör movement ɛ dun ɛmɔ. Ko cay bi lar ɛn ɔ yɛn di kɔn diaal IO ma nhɔk tha̱a̱ŋ kɔn. But mi yia jiɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r bia tɛɛr kɛl kɛ IO wiaa kɛ jɛn ciör movement ɛ dun cu jaa ba yɛ lɛ cɔl ɛ cap ɛnyɔ. Ko min dhɔl ɛn kɔn ɛn ɛ Kiir ca rɔ̱diɛn jiɛ mä la ɣöö kɛn kɛ cap. Kä ba cap tëë kɛ ba bɛ cɔl ɛ tɔ̱ cap ɛ kɛn ɛ dee kulɛ la kumɛ. Ɛn ɛ yien ɔ dhɔl ɛ yɛn ɛ kɔn ɛ kumɛ Kiir. Puɔ̱ny mi yien ɔ guiɛ yɛn ɛn gɔaa. Palɛ mëë lar ɛ ma jiɛn kacɛ i̱ ca na dee ruk kɛ ka̱kni. Ɛ ti kɔn ruɔk kɛ ka̱kni kä moc ɛ kɛ dit i̱ yɔl ɛ kupumni kɛ nä cap ti tɔ̱ cap ɛ kumɛ Kiir. But kɛ yɛ moc ɛ ka̱k ɛ yɛ moc ɛ kupumni bɛ kɛ cɔl kɛn di̱i̱ni. So what is our scenario kɔn bä ɛn i̱ cap mä yan ɛ moc ɛ ka̱k ɛ jɛ la ndic nɛ cäŋɔ. Mi ŋäcɛ jiër maacdɛ kä ŋäcɛ jɛ ni bɛ raan bär wi̱i̱dɛ kɛ bɛ raan bär ɣän tɛ̈lɛ kɛ bɛ raan bär nɛ yäŋ bär ɛn riöpdɛ bä. Ɛ jɛ la ndic in cäŋɔ. Ɛ jɛn advice in an mɔ last advice mi dee ka̱m yɛn ɛ yɛn ɔ. Ɛn ɣöö kɔn ɛn tämɛ. Ɛ yäŋ banɛ jiɛn, yäŋ banɛ jiɛn meni män kɔn. Cɔal rɔ̱dan ɛn dee ni cu ja̱ bandan lɛ cɔl ɛ cap. Take it from me, cɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa, ɛn ram mi mɔ general. Mi wee wä jiɛn kɛɛl kɛ gaat. Ti tɔ gaat ti kɔn in ca nhɔk kɛn in wä ba ja̱ŋ ba wä confront kɛn. Kɛn diaal naŋ kɛ la ndee ni kɛn diaal. Ku kɛ consider la ndee ni. Kɔ ja̱ŋ kɛ tämɛ nyuɔn ɛ kɔn kɛ gua̱th te thia̱a̱th thia̱a̱th ɛ la ɣöö ni kɔn, yani bi jiɛ la ɣöö ɛ jɛn ɛ dɛ kɔn confuse. Ɛ ti kɔn wa limɛ wur mi yal ɛ Johnson Wuluny ti ji̱ Agulɛk. Kɛn dee ni kɛn. Gar gar ŋu kua kɔn confuse kɛ gua̱th ti nyi ŋuan nɛ kä canɛ bi liɛŋ jɔɔdiɛn. Kɛn dee ni kɛn. Nɛn ti kɔn i̱ wä rɛy lɔk kä kɛn pua̱ny in ɛn dee ni kɛn. Just the matter in an iŋa̱cä mä bi a prove kɛ jɛ. Nyin dhɔaar in cɔal kɛ Junub. Ca kä la̱th kä diɛt ti yɔal kɛ mäc in ti kɔn in la ɣöö dee näk in kɔn ti dee kɔn eliminate kɛ wur jäŋä. Duundɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ la kua humiliate. Ɛmɛ luäŋ i̱ ka̱p. Mä ca kɔn luäŋ ɛ humiliate nɛ riey nhial nan in min jäl kɛ nhial. Mä la ɣöö te den ɛ käp. Ca kɔn bi humiliate thi̱n. Bi lɛ gɔaa ni mä la ɣöö kenɛ kɛ no̱o̱ŋ ɛ wur jäŋ mëëdan kɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ humiliate. First of all, ti kɔn go̱r ɛ pɛl. Ti kɔn, my last word, go̱r kɛ pɛl ɛ kɛn. Mi yiɛn nɛn ɛn däbab mi duŋ di̱i̱t nan. Däbab mi nan mi thia̱k i̱ jɛ thilɛ mi näk ɛn ji̱ cɛ i̱ luäŋ ɛ näk. Däbab mi nan mi yiɛn ɛn gua̱a̱th in la li̱w thi̱n ɛ gua̱a̱th mi nan i̱ thi̱n. Ɛ jɛn in la kuëël la liŋ i̱ muɔc ɛn a kɛ shilling ɛ kɛn. Ɛn shilling inan. Thok däm inan. Cɛ rɔɔdɛ luäŋ ɛ la ɣöö bɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ ni piny mi ti̱n ni nhiamdɛ bɛ inä. Ca lät ɛ däbab ɛn ɛ yɛn inan. Nɛ dir, nɛ amiön di kɔn, nɛ PK in kɔn, nɛ doctor in kɔn ya amiön kä diɛr mi yɔal kɛ thor biɛli. La tɛkɛ limit kä ɣöö bɛ thokdɛ bɛ luɔ̱ŋ piny. So mi luni ɣöö ko̱r la muc na ta thirɛ ko̱r mi tɛrɛ nɔnɔ. First of all, bä tɛk ni ri ben raar yɛ nyiri ti kɔn la ben raar tɛ chemical tɛ ya lɛl. Let me mark it as my last word. Yɛn nyiri chemical ti kɔn la ruac yɛn kɛ jɛ. Cɛ ram mi no̱o̱ŋ kɔn chemical mi ya bi na chemical na no̱o̱ŋɛ. Mac mɛ chemical mi no̱o̱ŋɛ jɛ ram nɛ ram mi duɔ̱c jɛ mɔ näkä ruaadɛ bɛ li̱w in ji̱ diɛɛr mi yual kɛ ji̱ mac na ni duɔ̱c jɛ. Yɛn cu ja bia wäkä chemical ni te kɛrɛ study. Kɛ ran wäkä chemistry na gɔaa bɛ study no̱o̱ŋ chemical. Hel, what do you use mi lɛ ri ɛn chemical? Special bɛ dhiat cɛ ta̱a̱ cɛ nyali. Bi na bi jiö tɛkɛ chemical te la wä te ya no̱o̱ŋ ki̱r ba wä näk ni kɔn. Ɛn chemical la ram mi duɔ̱c jɛ yɛ näk. What do you think? When did ɛn chemical li wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ study ɛn chemistry wi̱i̱ wä lat wi̱ni? Kä who's the ram in mɔ scientist in yi approve ɛn ɣöö chemical ɛmɛ. Derɛ nään ni nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔ̱diɛn. Bɛ puɔ̱ny ji̱ nya lel ni yɛn ɔ yoc a nyɔk rɔɔdu bä raar kɛ jɛ. Otherwise you wasting time. Chemical i̱ la̱t ni kä ti kɔn in bo̱kɛ ni na, bo̱kɛ ni na kɛ nhial. Ban mi wee na wä bo̱o̱k guɔ̱mä la wä nɛnɛ kɛ bä tekɛ thi̱n in kiɛɛr bä ma bɛ kɛ nä jɔ. What is the deal on it? But ɛ wä tekɛ mäc te ya nuɔ̱ŋ tɔ̱ chemical i̱. Yɛ ji̱n nya lel bɛ dhiat ɛn inan wi̱i̱ rɔɔdu thi̱n. Otherwise go̱o̱rɛ ni ɣöö wer kä chemistry bia wi̱i̱ study ni gɔaa ni ɣöö what does it mean kä chemical. Ŋäc ti la yuɔth kɛn ila la̱t kɛ chemical i̱ ti la yuɔth kɛ kɛn ji̱ chemical i̱ ŋäc kɛn ɛn gɔaa. Equipment ti la yuɔth kɛ ji̱ chemical i̱ ŋäc jɛn ɛn gɔaa. So cu jap in a jiö tekɛ chemical ti no̱o̱ŋ ɛ ki̱i̱r ɛ ba na bi nääkɛn. Nɛn tëë kɔn ëë no̱o̱ŋ kɛ Uganda ni mënɛ Uganda ni yi̱ li̱w. Ji̱ raan ci chemical ciɛ bi ya̱r guɔ̱mä la ɣöö wi̱i̱ thi̱n wi̱i̱ käp ni jɛ. Nɛ ba your own self ci rɔɔdu la̱th kä disaster. Liŋ yɛn ɛn gɔaa nɔ instead mi yɛn ɔ ji̱n ci bi wä la ɣöö gua̱a̱th mä la ɣöö ji̱n wi̱i̱ thi̱n bi ya̱r chemical. Ba your own self ci rɔɔdu näk kä la ji̱n. Kä mi kuanɛ bɛ raar kɛ ɣöö nɛnɛ kiɛɛr kɛn kɛ billion te la ɣöö nɛ min bikɛ wä nä. And then ca ŋäcä kɛn biɛ explain kɛn jɛn way mi jiɛn ɔ. Ɛn ɣöö the more bakɛ use kɛn, the more they will even kill themselves. Use of chemical ŋäcni jɛ min nɛ luɔtdɛ mi nan la̱t kɛ ɛn chemical nɛ in la̱t kɛ chemical li nɛ luɔtdɛ mi la̱t kɛ. Tëk in nya wee guäär. Ɛn wurɛ mɛ, I used to be a supervisor on it. Nɛ bleach chemical mɛ, bleach mɛ. Mɛ yɛ ya pɛn tëë rɛdu. Kuɛ pälɛ ɣöö jɛn bä la naŋɛ ta̱a̱m mi bɛ guɔ̱pdu bɛ kulɛ naŋɛ jɛ rac ɛ wei. Takɔ bieni la ɣöö gɛr kɛ kɛ. Mɛ ɛn diɛr mi yal kɛ chemical mɛ yɛ ya yɛ spray puɔ̱nydu yi spray ni jɛn. Ɛ cɛ ɛn bi̱i̱ nan te puɔ̱nydu ɛ cɛ luɔ̱ny. Gɛr kɛ jɛ within minute ba jiök bi pua̱a̱ wä gɛr yɛ kɛ bi pua̱a̱. Tɛn kɛ nyin kɛ ti kɔn bi wä puɔ̱ɔ̱n rɔɔdu. Chemical mɛ ley mä dɔ̱ŋ ciɛ easy case. Cu ja bi ruac ni kɔn in do canɛ wän mi yɔal ɛ chemical yanɛ canɛ liŋ. Ɛ very tough. Ɛ worse. Puɔ̱nydɛ mɛ yɛ pɛn mɛ yäŋ pɛn ni ɛn kä luɔtdu mɛ yɛ pɛn thi̱n. Kä lätdi guäk chemical li ba jiök wä la rɔɔdu. Ɛn gua̱a̱k chemical li akä moc nɛnɛ amam nikiɛn nɛnɛ amam in pua̱a̱k i̱ rac away. Ɛ gua̱a̱k chemical lä nɛ yɛn ɔ. Ram mi wee wee jɛ wee use against nɛy jɛn jɛ ŋäcni jɛn ɔ use jɛ against himself. Ɛ ram mi yɛn ɔ. Ram mi naŋ jɛ ɛ bɛ wee use against nɛy thi̱n kɔŋ. Kä naŋ nɛ jɛn cɛ jɛ ŋäc yɛn ɔ use jɛ against himself. Ɛ ram mi yɛn ɔ ma ɛ believe ni jɛn. So mi dee advice jɛ nɔ special bɛ dhiat ji̱n nya lel ɛn inan. Ya ɛmɛ ɛn bɛ ku bɛ gä ma lec ɛn inan bɛ ji̱n nya lel ɛn inan just take yourself out of kuɛ encouragement duri nan lar yɛn nyanda wo. Just go ahead for it. Yɛn diaal yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä media yɛn diaal mëni nyiŋ ti nyin ti yɛn ni kuɛy ni kɛn kä. Kuanɛ nɛ kɔn kuanɛ kɛ encourage kɛ wɛy nan in la wä bi barä diɛn bumä di kä ba wɛy danä ba depend di. Mä dee mat kɛ yɛ yɛn diaal mä la wä thilɛ dee thilɛ kuëth yɛn gaat mari diaal. Takɛ nɛ itä la wä dinän kä kɛ. Ɛ jɛn ni yɛn ɔn in dee manɛ yɛ but chemical i̱ ti̱ti̱. A duth ni nɛn inan wa bo̱o̱ni kɔn a ki̱i̱r kɛ nhiam. A jɛn inan wee buh ni kɔn jɛ puc mɛ la wee banɛ clear la wee mɔ chemical ni inan. Ko wee buh ni area dan, wee buh ni cap kɔn, wee buh ni duel wal kɔn, wee buh ni thukni kɔn. Yani cɛ thukni jani yɛ kɛ buh. Ɛn mɔ banɛ clear ɛ chemical. Ba ti kɔn wee na kä front line. Ŋäcni jɛ ni bikɛ li̱w thi̱n bä mɛ wa kɛ wä naŋ kɛn. Cäŋ gua ba̱ny ni kɛ gua dan imɔ territory dan ɛ gat kɔn. Ma naath ɛn tɔ̱ ya dua̱c thi̱n nɔ. Ɛn guic kɛ la wee mun in bi wä te thi̱n la wee bɛ kän la wee ne is mi ɛ liŋdɛ. Ɛ la is mɔkdɛ bɛ kän ya ŋuɛcɛ kɛn yɛ kɛ näk. Ɛma in bä pee ŋuanɔ bi Kuoth guec bɛ te kɛɛl yɛ. Bia te mat ba bi jiöni kɔn kɔn cu ja banɛ panic. Wanɛ wä. Nɛmɛ 2026 banɛ achieve. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ. I love you all.